Yehowa Karai Kasang a lam woi ai chyeju hpe shakawn ai hku re. Ya dai ni anhte ndai gaw, nanhte ndai Indiana buga hpung hta shanu shingbyi nga ai, nanhte kanu kawa hpung masha ni hte angwi apyaw sha hkrum lu ai majaw mung grai kabu ai hku re. Dai ni anhte Karai Kasang mungga hta anhte n-gun la na matu hta e, shawng nanhte ndai Chyum daw, Marku a laika daw kaba 13, daw kaji 31. Sumsing lamu hte gindin aga lai mat wa timung, nye a ga gaw n lai mat na li ai. Rai timung, dai shani hte ahkying hpe dai wa hta kaga kadai mung n chye lu ai. Lamu na kasa ni hte dai kasha pyi dai hpe n chye lu ai. Ngu jang e, Hpaji Ningli laika daw kaba 1 daw kaji 9, byin na ra ai amu gaw byin ngut sai amu hkrai rai nga ai. Ya, hkalaw ai amu gaw hkalaw ngut sai amu hkrai rai nga ai. Jan a npu e amu ningnan hpa mung n nga ai. Anhte ndai Marku laika na ndai hpe yu ai shaloi, mungkan ndai galoi mung ndai galai shai nga ai. Mungkan ndai lai mat wa timung, i, lai mat ai ngu ai rai na re i, kalang lang anhte lai ai ngu hti ai. Anhte ndai English ndai Chyum laika gaw pass away nga i, lai mat ai. Rai timung, ndai galai ai ma rai nga i, lai mat ai nga jang gaw dai, shai mat ai, galai mat ai, dai mung gaw rai nga i. Dai majaw, dai ni na, dai mungga ga baw hpe, htani htana grin nga ai Karai Kasang ngu nna, dai ga baw hpe shadut da hku re. Ya mungkan ndai galai ai ngu ai ndai hpe, anhte arai langai ngai nnan mari lang ai, na a shaloi ndai arai ndai hten mat ai ngu ai i, arai ndai hten mat ai, dingsa mat ai, hten mat ai ngu ai hpe gaw, nhtoi na na, shaning na na re shaloi she anhte mu ai hku rai nga. Ngu mayu gaw, arai ningnan ni mahkra gaw, dingsa mat ai ngu ai hpe gaw, na jang she wa mu ai. Ndai dingsa nga ai ya ya, dai dingsa wa nga ai ngu ai dai, n mu ai. Aten ahkying nhtoi ni na mat wa hpang she, arai ndai dingsa mat sai ngu ai hpe anhte mu lu ai hku re. Rai yang, ndai mungkan ndai galai shai nga ai ngu ai ndai mung, ndai galai nga ai aten hta gaw anhte n dum ai da i, n dum ai. Aten na a shaloi she, aw, i, ndai galai mat sa hka, i, ndai lai mat wa sa hka ngu ai, dai hpe wa dum ai hku re. Gaw ngwi ndai mungkan gaw, amyu myu rai na dai hku galai nga ai, i. Lawan lawan galai ai nga ai zawn, malawng gaw, gaw ngwi n dum shami dai hku galai ai. Ya ga zawn anhte lang ai arung arai ni, moi lang ai arung arai hte dai ni lang ai arung arai ni n bung mat ai. Ya anhte mungdan hku tsun ga nga yang gaw, moi gaw ndai zawn e na hpung lu lang na mung n loi ai. Sumri hpung, dai hpang e, GSM, manu grai jaw ra ai, lauban ni sha lu lang ai rai nga. Ya gaw anhte kadai mung i, ndai maigan mungdan ni de chyawm gaw, na sai le i. Nanhte kanu mungdan hku tsun ga nga yang gaw dai, mawdaw mung i, ya ne kanu mungdan de mung dai, license hte re mawdaw chyawm gaw n loi ai i. Rai timung dai without mawdaw, mungdan ting tup rai nga. Nta shagu ngu na daram mawdaw rai mat ai. Without i, manu law law n jaw ra majaw rai nga. Ndai shai wa i, lang ai arung arai ni shai wa. Dai hte maren anhte a shinggyim masha a hpaji mung shai wa nga ai. Moi anhte chye da hpaji hte ya ndai prat hta lang n mai mat ai. Ya ndai prat na ma ni, shanhte chye ai hpaji i, ndai prat hta hkan ai hpaji n rai yang e, shanhte pra na grai yak mat ai. Lai sai ten anhte Myen mung kaw byin ai i, tsang shi awng na hpa bungli n lu ai. Anhte ten hta gaw tsang shi awng jang gaw, grai shakawn ai rai nga i. Mare kata hkan e hkawm yang mung, ya hte tsang shi awng ai dai num kasha rai nga ai, wora la kasha rai nga ai nga, jawm yu ai atsang madang rai nga. Rai timung, dai ni gaw tsang shi awng ai hpa n rai mat ai. Janmau lu ai mung hpa n rai mat ai. Hpa majaw dai hte bungli n byin mat ai. Shinggan hpaji langai ngai ndai ma ndai ni gaw, naw sharin shakap la ra ai. Rai jang she, shanhte prat hta anhte pra mai mat ai. Ndai hpaji ngu jang e, amyu myu tsun ma le i, atsawm gaw n chye na ai. Hpa baw, IT prat nga i, information prat, hpa gaw hpa nga i, ngu jang hpa baw, the post modern i hpa baw, nga amyu myu nga, hpaji mung, dai hku shai wa hku rai nga. Rai gaw, ya gaw hpa baw, AI nga kun a i, AI prat she rai mat sai ta, IT i ndai IT kaw na, AI, artificial intelligence nga kun a i. Ndai AI mung atsawm gaw n chye na, rai timung e, ntsa lam yu dat yu yang e, ndai hte grai mai galaw nga i, ajet zawn zawn, Myen ga gaw atu i, ajet n re ai atu ngu ga le i. Ndai i, anhte hpaji lam mung e ndai hku prat ban hta hkan nna grai rai na shai wa ai ten rai nga. Yan dai ten gaw atu prat rai mat nga ai. Kalang lang ngai myit ai, ndai sumsing mungdan ngu pyi naw gaw, hpawt ni hpawt tin gaw atu mai nga wa na kun ngu myit ai. Anhte shinggyim masha a bawnu i grai rai na rawt wa ndai AI hpaji a majaw, masha atu i, ya ndai se yau robot ni shi hte shi i dai hku bungli mai shangun nga ai atu. Ndai hpe hpaji ngu na anhte shinggyim masha ni gaw ndai kaw hkan nang ai i, rai mung rai nga, masha hpe mung grai akyu jaw ai. Num atu, la atu i, ya ndai mungdan kaw jahtam gaw san na yang, na hkrit nan nga, num mung n re, la mung n re nga i, amyu myu, dai ni num tai, hpawt ni la tai. Ndai, anhte shinggyim masha hpaji hpe myit dat yang mung, dai hku rai mat ai, grai rai na galai shai mat ai. Ya hpawt ni hpawt tin gaw hpa baw bai rai wa na kun n dang chye ai. Ndai zawn e ni hpe gaw anhte myit dat yu yang she, ndai mu ai rai nga. Ngu jang, shinggyim masha myit sawn ai, myit mang ai, myit sawn ai lam mung i, shai mat ai. Moi dai myit ai hte ya dai ni myit sawn ai lam n bung mat ai. Shinggyim masha hpa baw ngu na ndai ideology ngu na kun i, ndai ni ban prat ndai langai hte langai n bung mat ai i, grai rai na shai mat ai. Moi de gaw, num la ngu ai i, hpa manghkang n nga ai. Ya ndai prat gaw amyu myu rai wa i, ndai num la mung i, anhte num ni mung la ni hte i, maren rai ra ai, ngu ai kaw na hpang ai mare, hpa mare i ya, grai rai na shuk mat ai. Hpa baw ngu na, num mung num mai la ai, la mung la mai la ai, ngu ai ndai myit sawn ai i, galai shai mat ai hku rai nga. Kaja nga anhte Chyum laika hta ndai jaw jau laika gaw, ndai gaw tsun ai gaw, num gaw la la ra ai, la gaw num la ra ai. Karai Kasang hpe hkungga nawng ai pyi naw gaw, ayi rai jang ayi, ala rai jang ala, i du sat. Ayi gaw n rai, ala gaw n rai re, dai hte hkungga nawng n mai ai nga rai nga, hkrang, hkum ai, ra n rawng ai, hkungga, i, nga rai nga, i, anhte jaw jau laika ting kaw ai, dai hkungga hte seng ai tup rai nga. Rai ndai prat, anhte shinggyim masha ni a myit ai gaw, ndai mung masha re, i, masha re majaw shi kaw ahkaw ahkang dai nga ra ai, ngu ai ndai myit ai lam i ndai shai mat ai ga rai nga. Myit ai lam ndai shai mat ai. Shinggyim masha ahkaw ahkang ngu na grai rai na, tsun tsun rai na nkau gaw, ndai Karai Kasang a ntsa de i du wa na masa nga ai. How human right i, human right gaw kaja nga yang e, ndai Karai Kasang a ntsa de gaw, Karai Kasang a ntsa de du mat jang gaw, shi gaw ndai Karai Kasang hpe mung mai shamat wa rai nga. Ndai gaw hpa majaw ta ngu yang, anhte shinggyim masha a myit ai mang ai lam i shai wa rai nga. Ya ndai ga gaw, grai na mau na zawn re ni i, amyu myu byin nga ai. Rai gaw, ndai ga gaw sha kun ngu yang, mani anhte kanu kawa, Sara Naw Din hte mawdaw ntsa gaw jahta ai. Ndai mungdan kaw chyawm gaw, ndai num la, ndai hte seng ai i, num hte num la hte la re hpe, ga baw shadut na nan i, dai hku ninghkap ai ni nga ai zawn, sharawng shara rai na dai hpe hkan nang nga ai ni nga ai da. Rai timung, anhte Myen mung kaw gaw tsun pyi n tsun ai da, dai i, dai dat da sai ga re, anhte gaw n mu hku rai nga, Htawra kaw gaw. Ndai ga gaw, dai ga baw nan dat nna, tara shang nan tsun re majaw gaw, grai sawng taw kun ngu na mu ai rai na re i. Na kaga mungdan kaw gaw ndai hpe, dai hku tara shang ninghkap ai mung n nga, dai hku n dum shami dat da rai jang, kata kaw e, gade daram sawng taw re mung n dang tsun ai, nga i. Rai nga, ndai mung kaja nga yang, anhte chyum masa hku yu yang gaw, mi ndai shangai kaw na dai hku byin ai nga chyawm gaw, dai Karai Kasang e, dai hku lajang da majaw rai na sai. Rai timung, nkau gaw ndai jashai kau ai, ya ndai gaw tsun ai, LGBTQ nga i, ngai dai n chye na na ya hte, anhte hpung up ndai Sara Naw Din hpe san ai. L gaw hpa baw, G gaw hpa baw, B gaw hpa baw nga tsun nga ai. Ndai wa anhte myit ai, shinggyim masha a myit ai ndai wa she shai wa i, ndai shanhte na sign, ya ndai rainbow i, ndai wa she ndai tara shang rai na zawn zawn byin wa. Anhte wuhpung wuhpawng de mung, n dum shami arai ni kaw mung dai dazik ni i, ya baw ngu mayu ta ngu yang, anhte shinggyim masha a myit ai mang ai mung, moi de myit ai hte ya na myit ai shai wa i, n bung ai hku rai nga. Galai shai ai lam ndai hpe e, myit yu ai hku re. Rai anhte galai shai ra, galai shai ra ai ngu ai hta, ya na zawn e na galai shai law law nga ai hta i, nkau gaw anhte hpe akyu n jaw ai galai shai lam ni byin mat ai ga rai nga. Nkau chyawm gaw, i ndai galai mat ai anhte ndai mungkan a matu akyu nga ai, galai ai lam rai nga. Ya ga shadawn ndai, num kaw na la tai, la kaw na num tai, num hte num, la hte la re ndai gaw, anhte chyum masa hku nga yang gaw, ndai galai shai ai gaw, anhte hpe ndai yubak mara maga de shabyin ai galai shai lam rai nga. Hpa majaw Karai Kasang gaw nang hpe i la ngu na galaw da ai, num ngu na galaw da ai, dai hpe n mai jahten ai hku rai nga. Ya ga shadawn anhte shingra maka, shingra tara du hkra ladaw hpe i, grai rai na hkang zing ai, maling mala ni hpe hkang zing ai, ya ndai mungdan gaw ndai nam maling hpe grai manu shadan ai i. Ya ndai matsan ai mungdan ni gaw ndai maling mala ni hpe jahten ai rai nga, lamu ga ni hpe jahten ai, hka shi ni hpe jahten ai. Ya anhte ndai kanu mungdan gaw hka mung n tsawm ma sai i, coffee zawn zawn rai mat ai. maling nga yang mung n nga mat sai. Ndai du hkra ladaw grai hten mat ai. Ndai gaw Karai Kasang a lata amu hpe jahten ai hte maren sha rai nga. Dai majaw ndai maling mala hpe makawp maga ai i, hka shi ni hpe hkang zing ai, ndai gaw Karai Kasang lata amu hpe atsawm sha matut na hkang zing ai lam i, Karai Kasang galaw da ai hpe manu shadan ai magam bungli rai nga. Rai gaw, ndai anhte numlan de chyen kau jang gaw, Karai Kasang a lata amu hpe jahten ai hte bung ai hku rai nga. Dai majaw chyum masa hku yang dai gaw mara lu ai. Hpang jahtum dik shaloi, anhte ndai kanu num ni ma nla na hku, gadoi na di gaw, dai pyi naw gaw mara mai lu ai rai nga i, anhte chyum masa hku nga yang. Rai timung, ndai hkamja lam hta hkan nna i, dai chyawm gaw, dan e galaw gaw nga ai hku rai nga. Ngu mayu gaw, Karai Kasang a lata amu hpe anhte n mai jahten ai. Ya anhte shinggyim masha a myit mang ai a majaw, ndai zawn de na, ndai galai shai ai ngu ai, ndai ni, byin wa shaloi e, anhte chyum masa hte nhtan shai ai maga de, anhte du wa nga ai, ngu ai lam hpe mu lu ai hku re. Rai ndai zawn de na, galai shai ai mungkan ndai amyu myu ya, wora kaga mung galai shai ai lam ni grai naw nga na re ai i, anhte tsun n ma na re ai. Rai timung, mi na chyum daw hta yu ai shaloi gaw, ndai Karai Kasang a ga, ndai gaw n lai mat ai, i, mi na hte hkrak. Rai gaw, Karai Kasang a ga ngu ai gaw, mi anhte kahti galai hti ai hta, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. I, dai majaw grin ai gaw ndai Karai Kasang ngu ai hpe, ya dai ni shadum mayu ai hku re, i, anhte ndai hpe galoi mung gaw dum taw nga chyalu re. Rai timung, mungkan hta anhte pra nga ai ten hta i, ndai grai rai na galai shai ai, dai galai wa ai ten hta kalang lang, dai galai ai maga de anhte lawm ai, n dum shami lawm chye mat ai. Ndai Karai Kasang gaw n galai ai. Mabyin masa gaw galai timung, i, anhte kamsham ai Karai Kasang, anhte hkan nang nga ai chyum ga ndai ni gaw, dai galai ai kaw e n mai shalawm kau hku rai nga. Ya ga shawng anhte ndai hkungran poi, i, ndai hkungran ai lai, ndai ga chyawm gaw ndai gara hku hkungran masai kun n chye i. Ya anhte moi de, anhte naw kaji yang gaw, num nnan la nnan, dai gaw manang tai ai lahkawng hte hkrak i, htunghking palawng hte hkungran ai rai nga. Ya anhte hpung up sara wa atsawm sha, ga shaka woi la, i, chyum laika hti, akyu hpyi, lata matut ya. Hpang e gaw ngwi gaw ngwi ndai hpa baw byin wa ta nga yang e, num nnan tai wa myi man ndai magap wa, i, ndai we, i, dai kalang lang gaw dai hpung up sara ni nnan daw hta hpung up langai gai n chye na la nnan she dai hpe hpaw ya ra wa she, hpung up wa dai myi man sa hpaw kau ya. Galai shai wa, i, na manang tai ai mung, moi gaw langai hpra, ya hpang de gaw masum mali tawn ai ni mung anga wa. Ngu jang moi gaw ndai, hpa baw ara, hpa baw ara pre-wedding putu i, rai n hkungran shi yang shinggan de dap bung dem na dai hku di hkawm ai mung n nga ai, num nnan la nnan. Ya ndai daw de gaw anhte Htawra de mung kadai dai wa. Dai gaw camera sara ni mung dai ahkaw ahkang la nna dai kaw she gumhpraw mana maka bai hpyi. Num nnan la nnan atsawm sha lata matut ahpum da re hpe she htaw hpik tsa gaw kap, rai pyi n hkungran shi yang shan shan gaw dap bung kaw hkungran sai ga rai nga. Ndai galai shai wa, rai timung, akyu hpyi hkungran ai shani gaw, moi na zawn sha i, anhte seng ang ai chyum daw ni hti ai, ga shaka woi la ai, hpung up wa lata matut rai na akyu hpyi ya, n galai shai ai. Lai ni i, shi a mabyin ni, style ngu ga i, ndai ni gaw shai timung ai, akyu hpyi ai lai gaw mi na hte raw i, dai hku re. rai gaw, ngu mayu gaw, ndai grai rai na galai shai taw rai timung, dai ni anhte kamsham ai ndai Karai Kasang gaw n galai ai. Nan dai zawn rai na galai taw nga, byin nga ai mabyin ndai ni mung, myi hti ai, Hpaji Ningli laika hta yu ai shaloi gaw, lai sai ten yawng byin ngut sai ni hkrai re ta? Kalang mi bai hti yu ga i, ndai Hpaji Ningli laika daw ba 1 daw di 9. Byin na ra ai amu gaw byin ngut sai amu hkrai rai nga ai i. Ya galaw nga ai amu gaw galaw ngut sai amu hkrai rai nga ai. Jan a npu e amu ningnan hpa mung n nga ai. Ya dai ni ndai zawn de na galai shai nga ai mabyin ndai ni, moi de yawng byin ngut sai da. Ya galaw nga ai bungli ni mung moi de yawng galaw ngut sai ni hkrai re da. Hpawt ni bai byin wa na mung, i, moi de yawng de byin ngut sai, galaw ngut sai ni hkrai. Ndai jan a npu hta e, ningnan, ningnan ngu ai gaw, n nga ai. Rai tim, ndai Hpaji Ningli laika gaw shi tsun mayu gaw, n galai ai gaw, ndai Karai Kasang sha re ngu ai, i, ndai hpe tsun mayu ga rai nga. Re re majaw gaw, anhte shinggyim masha gaw, tinang galaw ai bungli hta hkan nna, ndai byin ai mabyin ni hta hkan nna, nga ai ginra hta hkan nna, i kalang lang, ndai Karai Kasang grin nga ai ngu hpe n dum ai. Hpang sum dik shaloi, ndai anhte chyum jawng lung nna ndai Karai Kasang hpe shamat kau ai ni ma law law nga ai. Karai Kasang hte grau ni u ga, ngu na chyum jawng sa lung ai. Rai tim, chyum jawng ngut ai shaloi gaw Karai Kasang hpe shamat kau ai. Karai Kasang gaw n nga ai ngu hte pyi byin wa. E, dai gaw mungkan a myit ai sawn ai, i, ndai mabyin, mungkan a yawng taw nga ai ndai hpe n dang ai majaw, rai kun ngu na lu myit ai hku rai nga. Rai yang, anhte ndai kaning re i aten rai timung e, mungkan ndai gaw, machyoi rai nga, dai Karai Kasang gaw agrin nga ai, i, n galai shai ai, shi tsun ai ga mung, n galai ai, i, tsun ai hte maren hkrak, i, dai hku byin ai. Dai ni anhte ndai zawn e mungdan kaba hta sa nga sa pra i, anhte maigan de du ai ni gaw, anhte kanu mungdan hte gaw n bung ai rai nga i, tam lu tam sha ra, n rau n htau, grai kyin ai i, shi a life style ngu na mung n bung mat ai i, myit ai mung n bung mat ai. Ndai zawn e lapran hta e, galai shai ai lam rai nga i, ndai anhte a matu gaw, myit ai mang ai galaw sha ai i, lang ai arung arai ni, ndai hpaji lam ni, ndai galai shai timung, anhte kamsham ai Karai gaw n galai ai, ngu ai hpe anhte ndai galoi ma, anhte dum nga na matu shadum ai hku re. Mungga gaw agrin nga ai, i, shi gaw n shut ai. Tsun ai hte maren hkrak, i, ya ga zawn langai mi, moi de tsun na ya dai ni byin ai. Ninghpawng Ninghpang laika daw kaba 16 i daw kaji 26 i dai hkan e, Abraham na shingnan num Hagra hpe Karai Kasang a lamu kasa sa tsun ai i, Hagra gaw ma hkum byin wa rai jang e, num kaba Sara e, amyu myu, dai dang sha rai na, nta kaw n dang nga na shi, nta kaw na pru hkawm mat wa ai i. E dai shaloi Karai Kasang a lamu kasa gaw, nang na madu Sara kaw bai wa u i, nang la kasha shangai na, dai la kasha na mying gaw Ishmaela, shi a aru arat hpe mung ngai shalaw na, rai timung, shi gaw nam lawze zawn rai na, shi a kahpu kanau ni hpe hpyen na, shi dai hku hpyen ai majaw, shi a kahpu kanau ni mung shi hpe bai hpyen na, ndai zawn re ai majaw, shi gaw ndai kahpu kanau ni a saw masawn kaw e nga pra ra na, nga na Karai Kasang a ga i dai hku tsun ai. Rai gaw, dai ni, ndai hpe bai myit yu ai shaloi, ndai Ishmaela aru arat ni gaw, dai ni anhte hpunau gala ni rai nga, Muslim ni, shanhte n-gup kaw na shanhte tsun ai, anhte a kaji gaw Ishmael re nga tsun ai, shanhte n-gup kaw na. Myi lamu kasa sa tsun ai hta, shi aru arat hpe shalaw na nga hte maren, dai ni ndai Muslim ni grai law ai, mungkan hta. Ndai Trump gaw ndai Muslim ni hpe n ra ai i, dai sai ten hta shi grai tsun ai le, grai law ai ndai ni. Karai Kasang a ga nga ai, dai majaw law ai rai nga. Nam lawze zawn rai na nga hte maren, ndai ni kachyi mi zai zai, zai zai, zai zai rai nga. Shanhte hkrai nga, anhte kaga ni hte nau n mai kanawn ai. Shi a kahpu kanau ni hpe hpyen na nga re ai majaw, ndai ni gaw mungkan na achyam hpet i, terrorist i, dai gaw ndai ni hkrai rai nga. Anhte lai sai ten ndai mungdan na de World Trade Center hpe nbungli hte hkrawp ai mung ndai ni rai nga. Manang ni hpe hpyen ai. Dai majaw yawng a saw masawn kaw nga ra na, ngu yawng e ning nga yu taw nga ai, TV scan zawn zawn i, yu taw nga ai kaw, mungkan ting ya shanhte hpe yu nga. Ndai mungga gaw n galai ai, ngu ai, agrin nga ai, ngu ai, ndai ga shadawn i, ndan re hpe mu lu ai hku re. Ndai zawn e mabyin ni nga ai, ya ndai Israel hte ndai Hamas, Palestine ni byin nga ndai mung, rawng ai, ndai Chyum laika kaw ai. Dai ga shadawn, ngai dai langai mi hpe gaw hti na i. Amos laika daw kaba 1, daw kaji 6 kaw na 8 kaw rawng ai. Yehowa ning nga ai, Gaza mare a yubak masum hta n-ga yubak mali majaw, ngai ari n jaw ai nga na n rai. Kaning rai nme law, shanhte gaw amyu ting hpe Edom masha ni a lata hta ap ya na matu bawng rim ma ai. Dai rai nna, ngai gaw Gaza bunghku ntsa e wan jahkrat nna, de a htingnu ni hkru mat na ra ai. Ndai Gaza mare hpe tsun ai. Ya, anhte shiga kaw na nga dai Gaza. Ngu jang, matut na bai tsun ai gaw, Ashdod mare e, Ashdod mare e shanu nga ai ni hte, Eshkelon mare na du sumdoi lang ai wa hpe shamyit kau na nngai. Ekron hpe ngai hkap gasat nna naw ngam nga ai Hpilisti masha ni gaw hten bya hkrum na mara ai, nga nna Madu Yehowa tsun ai. Ndai Chyum daw gaw ya na i byin nga ai dai, dai kaw na mare mali raw rai nga ai, Gaza, Ashdod, Eshkelon, Ekron. Ndai mare ni a matu moi myihtoi ni aten kaw na i, ndai hku tsun da ai lam ni nga ai. Wora Zephani laika hkan nga ai, wora Tara agyi laika hkan e mung rawng nga ai. Ya na zawn re na byin na hpe. Dai majaw mungga gaw, mungkan ndai gaw anhte galai nga ai, shai nga ai rai timung, dai Karai Kasang a ga gaw galoi mung i grin nga ai, n galai ai, ngu hpe anhte dum ra na re. Rai yang, dai ni anhte ndai KBC gaw mungkan hpe daw jau ai hku na sasana galaw na matu re ngu ai anhte KBC nawku hpung a shingran nga ai. Ma ni na hpung shawa hpung kaw ma ngai dai hpe kachyi mi tsun ai. Rai ndai mungga, n galai shai ai mungga, ndai hku na sha n rai yang, anhte mungkan hpe anhte daw jau lu na lam n nga ai. N mai byin ai. Ndai KBC rung kaw na, rung manual laika buk kaw kap ai. Anhte KBC a shingran, mungkan hpe daw jau let sasana galaw ai ni tai na nga ai. Rai anhte i ya na zawn e, anhte amyu masha ni, anhte hpung masha ni, mungkan mungdan law law de anhte nga pra ai. I ndai gaw anhte mungkan hpe daw jau na matu Karai Kasang e lajang ai mung rai na re ngu nna i, mu mada hku rai nga ai. anhte mungdan law law kaw ya maigan de nga yang, anhte ndai ginwang mali rai sai i. Ya anhte KBC hta ndai ginwang yawng rai hkun rai nga. Moi ya gade n na she yang, anhte ndai Myitkyina ginwang kaw na garan ai Kamai ginwang langai hte nga yang gaw, anhte ginwang hkun rai mat sai. Rai maigan de ginwang mali. Rai ndai anhte KBC nawku hpung ni lani mi na nhtoi hta mungkan hpe daw jau na, ya shaloi gaw manang ni e daw jau hpe she anhte naw hkam taw nga hku rai. Ya shaloi tsun yang gaw, mani hpa rai nga i, mungkan hpe daw jau na ngu n mai byin ai. Rai timung, ndai mungga, agrin nga ai mungga, ndai hta chyu anhte hkrak i machyu jung na sa rai yang gaw, anhte byin chyalu re. Ndai ga shadawn ndai Abraham, ndai ya dai ni Israel ni, moi Abraham kaw na hpang ai rai nga i, Abraham gaw nat jaw, tsun ga shi nat jaw she re. Shi a lam hpe atsawm sha sagawn yawn nat jaw. Nang shi a kashu, Laban i aten du hkra, nat hpara sumla lang nga ai. Nang Yaku aten du hkra i, ndai Israela ni, hpara sumla ni hpai hkawm nga ai. Yaku yawng magawn na nat kau ya le i, taw ga kaw mung htu lup kau ya. Rai ngu mayu ga, Abraham nat jaw langai kaw na pra ni, dai ni ndai Israela ni, mungkan hpe daw jau. Hpa majaw shanhte ndai mung, ndai agrin nga ai mungga ndai kaw n shut n shai shanhte hkan nang ai. Karai Kasang a ga sadi mung nga ai hte maren rai nga. Dai majaw, dai ni anhte myit dat yu yang gaw, mungkan hpe daw jau na matu gaw n loi ai. Rai tim, ndai mungga, agrin nga ai mungga, ndai hte i, agrin nga ai Karai Kasang, ndai hte rau rai yang gaw, mungkan ndai gade ram wa mi galai shai mat ai rai tim, dai ni mi na nhtoi hta anhte mungkan hpe daw jau ai, mungkan hpe sasana galaw lu ai amyu ni tai na re. Dai majaw anhte mungkan ndai gade mi lai mat ai rai tim, gade lai mat ai rai tim, i, gade galai shai ai rai tim, ndai mungga kaw chyu i, anhte gara ga de du ai rai tim, i, kaning re mungdan kaw mi sat pra ai rai tim, ndai mungga hta matut na anhte manoi manat let, hkan nang hkan sa nga ga, i, dai rai yang, anhte KBC nawku hpung a yaw shada lam ni mung, anhte dik wa na re, ngu na dai ni na mungga hpe, ndai wa hpung dim ai hku re, rai chyeju kaba sai.